Horas bangso Batak. Adong tolu parjambaran di halak Batak na ingkon do dipatupa jala diulahon di ulaon las ni roha nang pe di ulaon habot ni roha. Angka hami dongan, pangidoannami tongtong hamu ate, asa lam tamba parbinotoan di hita, jala pangidoannami molo tung dapotmuna, share hamu kawan, asa lam godang angka na mamboto angka parbinotoan parsingot tu paradaton. Tolu hal manang tolu parjambaran na ingkon sipatupaon di ulaon halak Batak. Na parjolo, jambar hata. Jambar hata ingkon mardalan do on jala ingkon dipatupa do on. Songon sian Dalihan Na Tolu, jumolo ma sian boru dohot bere. Dung i sian mardongan tubu. Dung i sian hulahula. Sada nai ra mungkin sian na mardongan sahuta. Na paduahon, jambar juhut. Di ulaon halak Batak, jambar juhut mardalan do i nang pe di ulaon habot ni roha, suang songon i nang di ulaon las ni roha. Adong do parjambaran di ulaon habot ni roha ndang pola dijou molo ulaon habot ni roha mangido tangiang. Alai sahat do jambar i tu hasahatanna. Na patoluhon, jambar sinamot manang jambar hepeng. Sai mardalan do on di angka ulaon. Molo di ulaon habot ni roha, mungkin panandaion, polopolop, manang tintin marangkup, tupa tulang, tuhor ni boru. Di ulaon habot ni roha, bahon ni ulos, piso na ganjang, ungkap hombung. I ma songon angka jambar ni sinamot manang jambar hepeng di na patupahon ulaon halak Batak di ulaon las ni roha dohot habot ni roha. Molo adong na hurang lobi, boi takomentari, alai sombanami di hamu rajanami, raja bolon, hamu angka dongannami. Unang mardongan rimas, jala taboto ma etika na laho pasahathon hata hita. Molo tung adong na hurang, kritik hamu, ala di bagasan lambok ni roha ma nian, unang sian rimas. Mauliate ma.